بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Витр ламаз дечу хенахь, витр ламаз деш суннатехь дерг хӀун ду? ХӀун дешар суннат ду аьлла, хьахдо шайх Сулайман бин Насир Ӏалванца. السنة لمن أوتر بثلاث أن يقرأ بعد الفاتحة. Суннат кхо ракаӀат цхьанне витр деш верг, вай дийцира дӀаяханчу дарсехь, кхо ракаӀат дар, цхьа ракаӀат дар, иза муха ду. ТӀаккха кхо ракаӀат цхьанне, масалан, кхо ракаӀат витр деш ву кхо цхьанне дӀа. Иштта ламаз деш волчунна суннатехь ду хьуна Фатихьат деш ваьлчал, дуьххьалера Фатихьат деш ваьлчал тӀаьхьа سبح اسم ربك الأعلى, Суратул АӀла, дешар. وفي الثاني, шолгӀа Фатихьатан хьалавеанчу хенахь, кху Суратул Кафирин, قل يا أيها الكافرون бохуш долу сурат а, кхоалгӀа ракаӀатан хьалагӀаьттина, кхоалгӀа бисмилла доьшучу хенахь, тӀаккха Ихлас а, قل هو الله أحد. Иза хьадисехь деана ду иза. Хьадисехь деана. Цхьаболу, имам Маликс а, имам ШафиӀис, цаьршимма, Дала къинхетам бойла цаьршиннах, цаьршимма и Ихлас сурат деш ваьлчал тӀаьхьа قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. И шиъ дешар а дика ду аьлла иза. Делахь а, цу хьокъехь бух болуш сецца хьадис дац и шиъ дешар. Амма хьадисехь деанарг, первый вай ма-аллара, Суратул АӀла, шолгӀа قل يا أيها الكافرون, кхоалгӀа قل هو الله أحد. И кхоъ, кхо ракаӀат цхьаьна деш волчу хенахь кхоъ дешар ду. ТӀаккха Ӏукъайлис аьлла: أما المعوذتين فلا يصح. И قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, и шиъ дешар сецца дац хьуна. وحينئذ لا تشرع قراءتهما. Цундела и дешар бух болуш дац хьуна боху цо. Ихлас деш ваьлчал тӀаьхьа и деана долуш долу иза хьадис, и хабар гӀийла хилар бахьана долуш. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу нахана и суннат хилар ца хетта, и суннат ца хетта боху. И вай хьахийна долуш долу кхо сурат оцу кхаангахь дешар даима а, иза и деша Ӏалашо йолуш, иза доьшуш, постоянно иза леладар. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, даим лелор дац иза аьлла. Яъни хӀора витр ламаз мел деш, и кхо сурат, кхо ракаӀат доьшуш лелор дац иза, иза ваджиб ду ца моттийта. ХӀунда аьлча даима леладар ваджиб ду ца моттийта. Даима а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, витр дечу хенахь даим леладинера иза аьлла, сецца дац боху цо иза. ТӀаккха иштта витр ламаз динчал тӀаьхьа салам делча, алар суннатехь долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Пайхамарегара деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس олуш хилла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхоалгӀа ша سبحان الملك القدوس олучу хенахь жима аз айдеш. Иштта витр ламаз дина ваьлча иза алар а суннат ду. Амма кхин цхьаъ ду цунна тӀаьхьа догӀуш: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، رب الملائكة والروح аьлла. Амма и сов даьккхина йолуш, и зияда, иза а сецца яц боху цо. И رب الملائكة والروح аьлла тӀетухар. Вай къаьсттина таравихь ламазаш деш вай цӀахь леладо и азкараш, и таравихь ламазашна юккъахь доьшуш цхьацца, уьш бух болуш дац. Ламазаш дина делча хенахь цигахь олу: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. Цигахь кхин а тӀедеца سبوح قدوس رب الملائكة والروح бохуш. Иза, и сов даьккхинарг, иза хьадис сецца дац, сецца дерг иза سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. Кхозза иза алар. Витр ламаз дина, салам делчал тӀаьхьа деанарг иза ду. ТӀаьхьа тӀедогӀуш йолчу дарсехь оцу витр ламаз деш, оцу ламаз тӀехь доӀа дар, къунут олу цунах, къунут дешарх, иштта кхидолуш долчунах хьахор ду вай. والحمد لله رب العالمين.